بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السادس عشرة. 16 درسنا دوام الترمزة كينشة بولمنا أخيات كان إليك. خب، التدريب الثالث. هذه جملة كما في المثال. مثال ده جديد دي يبتلر جابلرن ألب كيل دي يبتلر. مثلا من أبو يرد أشتا سوز بيرليين. والد أتا عليون أدم اسمه مهندس مهندس كاسم نامه. من أشو أشتا سوزن كاب تزامز. Bu yerdə mənə müallif gəb tüzüb bir gəllər. Həzə validi aliyyun. Bu, mənim atəm Ali, huvə mühəndisun. O, mühəndisdir. Bu yerdə mənə validunga validi kəld. Birincidən. İkincidən, müzəkkər cinsi bolgən üçün həzə kəldirildi. Üçüncidən, mühəndisun bu yerdə müzəkkər bolgən üçün huvə kəldirildi. Çünki etibarını qaratəmiz. Mənə bu yerdə həm üçlə söz verilgən validətun, anə xadijətun. Qız bolan ismi, ayol kişinin ismi, tabi ibetun, şifakar. Bu yerdə nəmə qiləmiz? Həzəni keltirə almayımız. Çünki ona muannəs. Həzihi validəti xadijətu. Hiyə qiləmiz. Çünki tabi ibetun muannəs. Hiyə tabi ibetun. Bu, mənin ana canım xadijə, o şifakardır. Həzə əxi səidun, hüvə muallimun. Əxi, fəqat mənə bu yeni qoşəmizə. Xe ulanədə, də ulanməyid. Bu, mənin əkəm yəki əkəm səid, o استاذدر هذه اختي سعيده هي معلمه بو اوبام سعيده ومعلمه ايالدر هذا ابني بدر هو طالب بو اغلم بدر او طلبدر هذه ابنتي ندى هي طالبه بو قزم ندى او طلبه قزدر يعني هذه ابنتي ندى هي طالبه هذا عمي حمزه هو طبيب بو أماكن حمزة وش فكردر كينج مشق التدريب الرابع تورتنش مشق بيردا مثال لرد كل جنديك ورتاهم بلن برجع سؤال جواب كألشتر ديابتلر مثلا من مثال ده من هذا أحمد الطالب الأول برينش طلبة سؤال بيريابت بو كم ديسة إكينش طلبة جواب بير بو أحمد ديابت İkinci misaldə, əyal kişi soruləyəbdi, mən həzihi, bu kim, həzihi, zeynəbu, bu zeynəbdir, deyiləyəbdi. Bu yerdə isə, mə həzə, bu nə mə, deyiləyəbdi. Həzə məscidun, bu məsciddir. Mənə törtüncü misaldə, mənə mə həzihi, bu nə mə, həzihi, suratun, suratdır. Şunun üçün, səval beriyyətkənimizdə nəmə haqdə sorumaqçı bulsək, müannəs bulsə, müannəs ki, qaratə soruyumuz, mə həzihi deyib. Müzəkkər bolsa, mən həzə deyib, müzəkkərini birəmiz. Çünəliyə, bu yerdə surətkə qarab, surətini soramaqçı bolib, mən həzəni keltirməyimiz, xata bolədi. Bu yerdə mənə mən həzihi qiləmiz. Bu kim? Həzihi Leylə. Bu Leylə. Mən həzihi. Bu nəmə? Həzihi şəcəratın. Bu dəraqt. Çünəliyə, mənə bu yerdə mən həzihi boldu. هذه ليلى بولد جواب من هذا بوكم هذا عمر بو عمر ثاني نول ميد عمرون بول ميد عمر هاب كينجس ما هذه بونما هذه اسره بو عائله جنالية كينجس ما هذا بونما هذا حمام بو حمام من هذا بوكم هذا علي بو علي جناليه ما هذا بنما هذا قران بو قران در من هذه بو كم هذه فاطمه بو فاطمه در ديلت هوب كينجسي تشامس mana shuni o'z kifoya qilar ekan shuni o'zini yaxshilab o'zlashtirib olaylik lug'atlari bilan keyin talaffuzlari bilan lug'atlarga yozamiz eslab qolishimiz kerak. Vallohu a'lamu bis-savob.